Danki, danki ku boso ta akinan presente, semper por sostené riba bosnan. I na mi kier a tuma e oportunidat pa kuminsá felisitá nos bonerianonan Isla Boneiru pabien, pabien kaluroso pa bosnan aki for di Kòrsou. Manera bosan ta mira aki Club Boneriano ta solidario selebrando huntu ku bosnan. Awe nos a habri nos portanan, nos a kaba di kanta himno, awor aki nos ta bezig ku e parti sosial. Nos ta sumamente kontentu i nos t'ei, nos t'ei pa sigui sostené, pa sigui brinda, pa sigui tene e e kultura Boneiru haltu. E otro aña klup ta bai kumpli 70 aña di eksistensia. Dus e ora ei promé Club Boneriano tabata na Pietermaai i nan a verhuis bini aki na nan na Suffisant. I e parti aki ta fe tempu ku nan a bini na aki na Suffisant. Ke men tin sigur un 20 aña mi ta durf di bisa ku tin e selebrashon aki na nan. Sigur, ya e preparashonnan a start kaba, pasobra nos mester kuminsá trempan, dus keda pendiente pa ta kos grandi ta bai tin otro aña. Bon, tin hopi bala ta fluit, pero mi no ta bai divulgá nada, pasobra nos ke tenele tòg eventjes asina aki, pero keda pendiente si, pasobra mi sa de paranan. I por último, bo rekomendashon, bo invitashon tambe pa kualke aktividat ku klup ta organisá ku e ta abrí pa tur hende, no solamente bonerianonan òf hendenan di desendensia di Boneiru aki na Kòrsou. Sí, manera bo a bisa, Maritza, en bèrdat Club Boneriano t'ei pa tur hende, no pa bonerianonan so, tambe pa yu di Kòrsou, no ta importá, e por ta hulandes, e por ta haitiano, e por ta dominikano, i si bo tira un bista awenochi tin algun abla spañol ku t'ei. Mas mas spòtnan, mas spòtnan nan t'ei i mi kier a invitá tur hende, Club Union Boneriano t'ei pa tur persona, nos portanan ta habrí pa tur persona, dus kualker kos, kualker aktividat ku bo ta pensa ku bo ke organisá, nos t'ei. Papiando se entiende, dus akinan na club t'ei pa sostené tur e karibense ku ta presente. Masha danki. Danki na bosnan, danki ku semper bosnan t'ei huntu ku nos. Danki. I un pabien mas, Biba Boneiru! Biba Boneiru! Biba! Bueno, de verdad que estoy muy agradecido porque me dieron la oportunidad de, como latino, estar en el grupo Dúndula, un grupo de aquí de Curazao, aprendiendo esas culturas muy bonitas que tienen aquí, ese folclore es algo para mí muy bonito. Lo he visto, quería aprenderlo y estoy bailando con ellos. Igualmente, pues soy director de un grupo de danzas también latino, aquí se llama Grupo de Danzas Curlatín. Bueno, tenemos casi uno parecido en Colombia, que es la polka. Aquí también bailan una polka muy bonita. También un vals, también. Entonces es algo así como parecido, pero ahí vamos, ahí también tenemos que aprender nuestro, el, perdón, tenemos que aprender el folclore de acá de Curazao. Y finalmente, señor, tu saludo para los bonerianos en su día especial de hoy. Ah, bueno, pues también quiero mandarles un saludo y de verdad que tienen una sede muy bonita y de verdad que muchas felicitaciones.